orang adalah memanipulasi dengan hawa nafsunya dengan menggunakan agama dan ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha baik, Allah Maha mengampun, Allah Maha memaafkan, semua dosa akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masih muda nih yang banyak buat dosa, nanti sudah tua tak sempat lagi buat dosa. La haula wala quwwata illa billah. Cara berpikir songsang. Ada atau tidak orang berpikir? Ada. Awak pikir Allah itu seperti bayangan kamu begitu? Ini Tuhan. Andailah kalau ini sikap kepada manusia seperti ini, manusia itu merasa dipermainkan. Kalau dengan Tuhan, ini kan mempermainkan. Jangan menggunakan nama Allah yang Maha mengampunkan dengan memanfaatkan nama tersebut untuk mendapatkan pengampunan dengan kita mempermainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha mengampunkan, ya, tapi Allah Maha membalas. Allah Maha mengadab. Allah ada neraka. Demikian kata-kata manipulasi yang digunakan oleh syaitan untuk mengganggu manusia. Manusia pertama yang menjadi korban dengan manipulasi syaitan dengan menggunakan agama, Nabi Adam alaihissalam. Berbaik sangkanya Nabi Adam ketika didatangi oleh iblis menyerupai makhluk yang lain, kemudian bertanya kepada Nabi Adam, tahukah kamu kenapa Allah larang kamu makan buah-buahan ini? Yang pertama, syajaratul khuldi. Dipakaikan pakaian yang indah dulu. Allah berfirman, wala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Adam, Hawa, kamu jangan dekat dengan pokok ini. Allah tak namakan pokok itu pokok apa, hanya beritahu pokok ini. Iblis beritahu kepada Nabi Adam, tahukah kamu kenapa Allah larang kamu mendekati pokok khuldi? Apa itu khuldi? Daripada khulud, kekal. Dipakaikan dulu pakaian yang indah. Orang itu akan terpanggil melakukan maksiat bila melihat keindahan dan kelezatan pada maksiat. Tapi orang itu akan terhalang daripada melakukan maksiat kalau melihat kepada jijiknya dan busuknya itu maksiat. Dia mengatakan, adakah kamu tahu kenapa kamu dilarang makan dari pokok khuldi, pokok kekal ini? Karena kalau kamu makan dari buah-buahan ini, kamu akan menjadi orang yang kekal di surga, atau kamu jadi dua malaikat. Kata iblis. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, kata iblis, demi Allah dia bersumpah, dia gunakan nama Allah, taglibul haqaiq, untuk menipu orang. Alhamdulillah. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasirul haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha ta'ala fihi walam yusallu alayya illa kanat alaihi tirah yaumal qiyamah." Tidak ada satu kaum yang duduk dalam satu majlis tidak berzikir kepada Allah ketika duduk dan tidak bersalawat kepada aku, melainkan nanti di hari kiamat ia akan menyesal. In syaa afa wa in syaa akhadha anhum. Bila Allah berkehendak, maka Allah akan memaafkan kepada mereka yang duduk tidak berzikir kepada Allah dan tidak bersalawat kepada Rasulullah. Ada kalanya Allah memaafkan, ada kalanya Allah akan menghisab kepada mereka. Pastinya majlis kita pada malam hari ini adalah majlis berzikir kepada Allah, majlis bersalawat kepada Rasulullah, yang pastinya tidak akan menyesal karena akan didedahkan faedahnya dan fadilahnya oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia berupa sakinah dalam hati, di barzakh untuk memetik buah ibadah yang kita lakukan, di akhirat mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Di akhirat, di surga, lebih daripada apa saja yang kita bayangkan keindahan akan diberikan oleh Allah yang tidak pernah mata memandang atau telinga mendengar ataupun terlintas di hati manusia. Tetapi pastinya kita hadir di tempat ini adalah ingin mengambil ilmu dan ibrah serta pengajaran.
daripada firman-firman Allah dan juga sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk mengingati nikmat yang diberikan oleh Allah, untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dijelaskan sebentar tadi oleh Al-Fadhil Ustaz Ahmad bin Syahdan. Betapa besar nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kamu bila ingin menghitung nikmat Allah, kamu tiada mampu untuk menghitungnya. Dan nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah kepada kita, yang dengan namanya yang maha memberi nikmat Al-Mun'im, ditunjukkan oleh Allah kehebatan namanya yang maha memberi nikmat dengan diberikan nikmat yang paling besar kepada kita, yaitu nikmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri menamakan Nabi Muhammad itu dengan nikmat, untuk memberitahukan betapa besar nikmat yang Allah beri kepada kita berbandingkan nikmat-nikmat yang lainnya, walaupun semua nikmat itu datang dari Allah. Wadhkuru ni'matallahi. Dalam Quran Allah berfirman, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Berpeganglah kamu pada tali Allah, yakni Islam. Berpeganglah kamu kepada tali Allah, yakni Al-Quran. Berpeganglah kamu kepada tali Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Islam tidak dapat dikenali kecuali dengan Rasulullah. Quran tidak dapat difahami kecuali juga dengan Rasulullah. Wadhkuru, ingatilah nikmat yang Allah beri kepada kamu, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dahulu kamu saling bermusuh, tetapi karena nikmat Allah ini kamu saling menjadi bersaudara. Dalam hal ini Allah menamakan nabinya dengan nikmat, ingin memberitahukan nikmat yang paling besar diberikan kepada kita adalah nikmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dilihat jelas lagi akan anugerah nikmat yang Allah berikan kepada kita, yaitu nikmat Nabi Muhammad. Disebabkan keberkatan nikmat ini kita menjadi sebaik-baik umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu sebaik-baik umat yang dikeluarkan daripada seluruh umat. Inilah umat yang diberikan oleh Allah umur yang singkat, tapi amalan yang berlipat yang tidak ada pada umat-umat yang terdahulu. Umat ini walaupun ada di akhir, tapi umat pertama yang akan masuk syurga, seperti mana Nabi SAW menyatakan tidak akan pintu syurga dibuka melainkan Nabi yang ketuk pintu syurga, dan beliau dengan umatnya terdahulu masuk, barulah umat-umat yang berikutnya. Oleh sebab itu, ini adalah bahagian daripada syaraful ummah. Kemuliaan umat ini disebabkan oleh Nabi Muhammad SAW. Adanya malam Lailatul Qadar yang ianya lebih baik daripada 1000 bulan diberikan kepada umat ini, tidak ada pada umat yang terdahulu, karena Nabi Muhammad SAW. Dan pahala dilipat gandakan pada amalan yang sedikit hanya diberikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Berapa banyak nikmat yang diberikan oleh Allah kepada umat ini disebabkan oleh karena nikmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian kita memahami betapa besar dan anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah sudah memberikan anugerah yang besar kepada kamu wahai orang-orang beriman, dengan mengutus kepada kamu seorang rasul bahagian daripada diri kamu sendiri, membacakan ayat-ayat Allah, mensucikan hati dan jiwa, dan mengajarkan kepada mereka kitab dan juga hikmah, walaupun mereka sebelum ini berada dalam keadaan kesesatan. Dengan demikian anugerah yang besar ini diberikan oleh Allah secara khususnya
kepada umat yang tidak melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita bahagian daripada golongan umat itu. Beriman kepada Nabi, tidak melihat Nabi. Beriman kepada Nabi bukan di zaman Nabi. Beriman kepada Nabi tidak mendengar langsung sabda Nabi. Beriman kepada Nabi tidak dekat dengan Nabi secara fisikal. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, tahukah kamu ayyul mu'minina a'jabu imanan? Tahukah kamu siapakah orang atau makhluk yang beriman yang begitu menakjubkan imannya? Sahabat menjawab, para malaikat. Kata baginda Rasulullah, kalau malaikat bagaimana tidak mau beriman? Sementara mereka adalah makhluk yang dicipta oleh Allah, tidak pernah bermaksiat, selalu mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Tentulah mereka itu beriman, karena mereka adalah makhluk yang sentiasa berkhidmat melayan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Kata sahabat mengatakan, kalau begitu orang beriman yang sangat menakjubkan imannya itu adalah para anbiya dan rasul. Kata baginda Rasulullah, kalau para anbiya dan rasul memanglah mesti beriman, wahyu turun kepada mereka, mereka berhadapan sentiasa wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, macam mana mereka tidak beriman? Kata sahabat mengatakan, kalau begitu kami, yakni para sahabat. Kata baginda Rasulullah, bagaimana kamu tidak beriman? Kamu hidup dengan aku, tengok aku, dengar apa aku punya pembicaraan. Kata sahabat, kalau begitu siapa yang lebih menakjubkan imannya wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, mereka yang amat menakjubkan imannya adalah orang yang hidup setelah aku, tidak melihat kepada aku, tapi beriman kepada aku dalam riwayat yang lain, dan ingin melihat kepada aku walaupun dengan mengorbankan apa saja yang mereka miliki. Mereka itulah golongan orang-orang yang imannya menakjubkan. Kata baginda Rasulullah, bukankah kita termasuk daripada golongan orang yang tidak hidup di zaman Rasulullah, tidak melihat kepada Rasulullah, tidak menyaksikan secara dengan mata kasar kita, tidak mendengar langsung, tidak sezaman, tetapi kita beriman kepada Nabi, sayang kepada Nabi, rindu pada Nabi, selawat kepada Nabi, ikuti sunnah Nabi, segala-galanya, cara makannya kita ikut Nabi, cara minumnya kita ikut Nabi, masuk rumah keluar rumah kita ikut Nabi. Ini iman yang menakjubkan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah yang memberikan kepada kita iman kepada Nabi walaupun kita tidak melihat dengan mata kasar kita kepada Nabi, mudah-mudahan iman ini dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kita meninggal dunia, dan dimuliakan mata ini yang tidak melihat beliau di dunia untuk melihat beliau nanti di akhirat, ya rabbal alamin. Karena katakan celaka orang kalau tidak tengok, kata baginda Rasulullah, celaka wailun liman lam yarani yaumal qiyamah, celaka orang yang tidak melihat aku di hari kiamat nanti. Kata baginda Rasulullah, kata Siti Aisyah, siapa mereka yang tidak melihat engkau wahai Rasulullah? Katanya, man dzukirtu indahu falam yusalli alayya, orang yang kalau disebut nama aku tidak bersalawat kepada aku, kata baginda Rasulullah. Kemudian nikmat yang lain diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah untuk kita ikuti dan kita yakini kebenarannya, untuk memandu kita dalam segala kehidupan dengan pelbagai macam cabaran dan dugaan yang kita lalui dan kita hadapi. Bimbingannya, panduannya yang menggiring kita adalah apa yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah. Di antara nikmat yang lain diberikan adalah nikmat aman dan nikmat kemerdekaan seperti mana disebutkan sebentar tadi. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bebas daripada terbelenggu, daripada ditekan, daripada apapun bentuk anasir-anasir yang menekan dan mengganggu serta menindas kepada manusia. Tidaklah manusia itu hanya bebas daripada penjajahan secara zahir kalau mindanya masih dijajah, kalau cara berfikirnya masih dijajah, kalau cara
menampilkan budaya dengan cara yang dijajah. Maka dalam hal ini perlu memahami bahwa kemerdekaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hendaklah difahami secara meluas. Bukan hanya merdeka pada wilayah, walaupun itu sudah diberi dan kita bersyukur kepada Allah seperti mana tadi disebutkan. Tetapi kita memerlukan kepada kebebasan minda, kebebasan berfikir, kebebasan hati dan jiwa, kebebasan dalam sistem, kebebasan dalam cara hidup dalam pergaulan kita, kebebasan dalam kita berpakaian, kebebasan dalam kita merawat rambut, kebebasan dalam kita menjaga kuku, kebebasan dalam kita memakai kasut ataupun selipar. Kita perlu bebas daripada mengikuti orang-orang yang justru menjauhkan kita daripada manhaj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijelaskan di dalam hadis arti kebebasan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mendidik para sahabat untuk tidak memperhambakan melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah arti kebebasan. Bila berbicara tentang kebebasan adalah orang yang mengikat penghambaannya kepada Allah dan bukan kepada selain Allah. Tetapi bila orang itu memperhambakan dengan orang lain dan tidak memperhambakan dengan Allah, walaupun negerinya bebas, walaupun wilayahnya bebas, walaupun cara berfikirnya nampak bebas, kalau tidak merasa menghambakan diri dengan Allah, dia tetap dijajah walaupun merasa dirinya bebas. Hakadha digambarkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah ketika didatangi oleh Abu Jahal dan mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, tahukah kamu apa yang disampaikan oleh temanmu?" yakni Rasulullah. Katanya, apa yang dikatakan olehnya? Katanya dia mendakwa semalam pergi ke Baitul Maqdis dan semalam juga dia balik. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Enggala faqad shadaq." Kalau dia berbicara seperti itu, maka dia betul. Ya Abu Bakar, orang pergi Baitul Maqdis 1 bulan, balik 1 bulan, 2 bulan pergi balik. Ini teman kamu bagi tahu pergi semalam, balik semalam. Secara hukum akal tidak dapat kita menerima. Ya, bila akal itu dijajah oleh akal sendiri, dia tak akan terima. Tapi kalau akal itu patuh dan taat kepada apa Allah punya kuasa, dia bebas walaupun dia tidak faham. Dia bebas walaupun akal tidak boleh menerima hakikat yang disampaikan oleh seorang bernama Abu Jahal tadi tentang perjalanan Rasulullah semalam pergi dan balik ke Baitul Maqdis. Katanya, "Enggala faqad shadaq." Kalau dia berbicara seperti itu, dia yang betul. Akal tidak menjadi jaminan. Ini hakikat kebebasan, membebaskan minda daripada apa yang difahami oleh akal fikiran, yang kalau orang hanya bergantung dengan akal fikirannya, dia dijajah oleh akal fikirannya, dia dijajah oleh hasil pemahamannya. Berapa banyak orang dijajah dengan pemahamannya yang dikelirukan kadang-kadang oleh si fulan dan oleh si ilan. Berapa banyak orang akan menjadi korban jajahan pada minda, dan itu adalah yang lebih berbahaya berbandingkan dijajah secara zahir dengan kekuatan-kekuatan yang ada. Berapa banyak di zaman itu yang ketika dijajah oleh beberapa penjajah, hidupnya merdeka walaupun dia dijajah secara fisikal. Dan berapa banyak orang nampaknya hidupnya merdeka tapi mindanya dijajah oleh luar. Penjajahan yang begitu membahayakan adalah penjajahan minda. Dan ini adalah dimulai oleh iblis yang menjajah manusia. Jajahannya adalah pada mindanya.
ilmu akal yang disalahgunakan untuk memanipulasi manusia, yang kononnya adalah menggunakan akal, tapi hakikatnya adalah tertipu dengan akal fikirannya. Iblis ketika disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk sujud kepada Adam, mindanya tahu ini yang suruh Tuhan. Iblis ini bukan tidak tahu Allah itu Tuhan. Iblis itu tahu Allah adalah Allah. Iblis ini bertauhid juga. Dia tahu, dia kalau bersumpah itu bersumpah demi nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi menggunakan nama Allah untuk mengelirukan orang lain, bersumpah dengan nama Allah ingin menjajah orang lain, mindanya dijajah menggunakan namanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kenapa engkau tidak mahu sujud kepada makhluk yang aku perintahkan kepada kamu? Perintah dari Allah, nas, perintah daripada Allah ini, instruksi daripada Tuhan yang Maha Esa, yang tidak dipersoal apa arahannya. Kata orang, kalau datang daripada atas jangan tanya, yang penting buat. Kalau dalam hidup manusia ini, kalau orang number one bagi arahan buat, yang maha kuasa, yang maha satu ini perintahnya boleh ditakwilkan. Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada iblis sujud kepada Nabi Adam, dia tak mau. Apa katanya? Dia guna akal. Katanya, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada tanah, api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Kalau kita buat andaian yang tak betul, kalaulah api itu lebih mulia daripada tanah, apa salahnya taat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk sujud kepada Nabi Adam? Marhaba, kita kata kepada iblis, marhaba ya iblis, entah betul, api lebih baik daripada tanah. Apa salahnya entah ikut perintah Allah untuk sujud? Adakah Allah meletakkan undang-undang pada api dan tanah, bahwasanya kalau awak api tak boleh ikut perintah Allah untuk sujud kepada makhluk yang dibuat daripada tanah? Takkan kau lebih tahu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang menciptakan engkau daripada api, menciptakan dia Adam daripada tanah? Tapi tetap dia hanya menggunakan minda dan akalnya. Tapi masalahnya adalah akal itu adalah dipolitisi oleh hawa nafsu. Berapa banyak orang sekarang menjadi korban kepada hawa nafsunya menggunakan akalnya. Semata-mata menggunakan akal ingin memperbetulkan sikap, bukan ingin mengakui salah dan diperbetulkan. Yang berlaku kepada iblis bukan mengaku salah, tapi dia menguatkan kesalahannya sehingga dianggap betul. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Kemudian diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian dihalau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, bila berfikir secara waras, makan minumnya iblis itu daripada rezekinya Allah. Yang mengangkat darjatnya sampai bersama dengan para malaikat adalah Allah. Untuk berada dia di surga waktu itu juga Allah juga. Apa yang tak didapat oleh iblis waktu itu? Semua dia dapat. Kalau manusia itu hidupnya hanya bergantung dengan satu orang dan tidak boleh dia hidup kecuali dengan orang itu, apapun yang dimahukan oleh orang itu dia akan penuhi untuk meneruskan hidupnya. Walaupun manusia itu bukan yang ciptakan dia.
Ini Allah yang bagi dia, nyawa yang bagi dia, segala-galanya bagi dia, rezeki bagi dia, segala-galanya. Tapi sudah karena hawa nafsu yang menguasai kepada akal, dia lagi tak pandang dengan siapa dia berbicara. Dia sudah tidak mengukur lagi dengan siapa berdialog. Justru dia mencabar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan waktu itu berpeluang kalau dia salah itu kan, ya Rabb wal afu, minta maaf ya Allah, aku berbuat salah, aku insaf. Kan berpeluang untuk minta maaf. Nabi Adam pun salah juga tapi dia minta maaf. Berpeluang Nabi Adam itu diberi maaf dan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada peluang ke iblis untuk berbuat demikian. Ada tapi dia tak nak. Apa sebabnya? Terpenjara, dijajah oleh hawa nafsu sombongnya. Sehingga dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala. Dihalau bukan insaf, dia cabar balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Anzirni ila yaum yub'atsun. Biarkan aku hidup sampai hari kiamat. Tak tanggung-tanggung minta panjang umur. Minta panjang umur sampai hari kiamat. Kira-kira tuh kan ya. Oh. Nak minta panjang umur sampai hari kiamat itu, ya red, minta panjang umur nak ibadah, nak insaf, nak memohon maaf, nak bertaubat kepada Allah. Lalu apa yang ingin dilakukan oleh iblis minta panjang umur kepada Allah Subhanahu wa taala? Minta kepada Allah Subhanahu wa taala panjang umur untuk mengganggu manusia. Mengacau saya dan antum semua ini dan semua anak-anak Adam supaya bergaduh, suami istri bergaduh, orang tua dengan anak bergaduh, jiran dengan jirannya bergaduh, kelompok dengan kelompoknya bergaduh, NGO dengan NGO-nya bergaduh, yayasan dengan yayasan yang lain pun bergaduh, kelompok A dan kelompok B yang berebut kuasa pun bergaduh. Kerja siapa kalau bukan kerja iblis dan konco-konconya? Permasalahannya adalah kita tahu kalau iblis itu musuh, tapi permasalahannya adalah kita rela untuk ditipu oleh musuh itu. Siapa yang tak tahu iblis itu musuh? Semua tahu. Siapa yang tak tahu begaduh itu salah? Tahu begaduh atau tidak? Begaduh. Siapa yang tak tahu mengumpat itu salah? Mengumpat atau tidak? Mengumpat. Siapa yang tak tahu mengaibkan komen tak baik dekat Facebook atau dekat IG? Komen tak baik, maki orang. Siapa yang tak tahu? Tahu, maki atau tidak? Maki. Dan dengan demikian masih dijajah oleh hawa nafsu. Iblis meminta kepada Allah panjang umur sampai hari kiamat. Katanya, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayabattikunna adana lan'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Katanya, saya minta panjang umur. Wa subhanallah, dalam Quran ini iblis ketika minta panjang umur dia katakan fa bi'izzatika, katanya, ya Allah dengan keagunganmu. Dia minta itu kepada Allah, puji kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyesatkan manusia ini. Permintaan yang begitu kurang hajar, permintaan yang begitu hina, yang tidak malu ketika meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menggunakan nama keagungan Allah untuk menyesatkan manusia. Ianya adalah memberikan gambaran kepada kita taglibul haqa'iq, merubah fakta. Hal yang baik digunakan untuk yang tidak baik. Bukankah sepatutnya menggunakan nama Allah untuk kebaikan karena Allah suka kepada kebaikan? Ya, seharusnya begitu. Tapi iblis menggunakan nama Allah untuk menyesatkan orang lain. Berapa banyak manusia menggunakan agama, menggunakan nama Allah, menggunakan pakaian yang baik untuk menipu orang lain. Taglibul haqa'iq, menipu kepada orang. Wala udillannahum, kami akan sesatkan mereka daripada kebenaran. Wala umanniyannahum, kami jadikan manusia ini melambat-lambatkan untuk insaf dan kembali. Nanti
esok, tahun depan, kalau dah pensiun nak bertaubat. Wala umanniyannahum wala amurannahum, dan kami akan perintahkan manusia ini untuk mengganggu, melukai, merubah binatang-binatang. Kupingnya dipotong, kemudian maaf cakap kemaluannya. Bukankah zaman kita sekarang pun macam tu kan? Apa namanya, kucing supaya tidak beranak maka dipotong. Yang ciptakan kamu. Yang buat itu supaya apa namanya, itu kamu. Apa hak untuk nak kurangkan apa yang ada pada makhluk diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau Anda ingin kurangkan apa yang pada sesuatu, buat sendiri, cipta sendiri. Menjadi hak Anda untuk melakukannya. Tapi ciptaan Allah Anda kurangkan, apa haknya? Kerja daripada iblis. Fala yughayyirunna khalqallah, dan akan merubah makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Tak cukup binatang dirosak, semua makhluknya Allah dirosak. Zaman kita sekarang, laki-laki nak jadi perempuan, perempuan nak jadi laki-laki. Mendapat sokongan, mendapat perlindungan dengan apa namanya, kemasan kebebasan. Merdeka dalam keadaan dijajah oleh hawa nafsu. Memahami hakikat kemerdekaan adalah melepaskan diri menjadi hamba kepada hawa nafsu dan minda untuk menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang diingini oleh hawa nafsu, tengok dulu, timbang. Allah dan Rasulnya kata apa? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsunya ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Zaman kita sekarang, orang adalah memanipulasi dengan hawa nafsunya dengan menggunakan agama dan ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha baik, Allah Maha mengampun, Allah Maha memaafkan, semua dosa akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masih muda ni yang banyak buat dosa, nanti sudah tua tak sempat lagi buat dosa. La haula wala quwwata illa billah. Cara berfikir songsang. Ada atau tidak orang berfikir? Ada. Tak apa kita curi duit orang sekarang ini. Nanti kita pergi ke haji, Allah Subhanahu wa taala ampunkan semua dosa-dosa kita karena kita sudah pergi ke haji. Awak pikir Allah itu seperti bayangan kamu begitu? Ini Tuhan. Andailah kalau ini sikap kepada manusia seperti ini, manusia itu merasa dipermainkan. Kalau dengan Tuhan, ini kan mempermainkan. Jangan menggunakan nama Allah yang Maha mengampunkan dengan memanfaatkan nama tersebut untuk mendapatkan pengampunan dengan kita mempermainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha mengampunkan, ya, tapi Allah Maha membalas. Allah Maha mengadab. Allah ada neraka, Allah ada syurga, Allah ada neraka. Kalau semua manfaatkan dengan untuk masuk syurga, siapa nak duduk neraka? Demikian kata-kata manipulasi yang digunakan oleh syaitan untuk mengganggu manusia. Manusia pertama yang menjadi korban dengan manipulasi syaitan dengan menggunakan agama, Nabi Adam alaihissalam. Dengan telusnya, dengan berbaik sangkanya Nabi Adam ketika didatangi oleh iblis menyerupai makhluk yang lain, kemudian bertanya kepada Nabi Adam, tahukah kamu kenapa Allah larang kamu makan buah-buahan ini? Yang pertama, syajaratul khuldi. Dipakaikan pakaian yang indah dulu. Allah berfirman, wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Adam, Hawa, kamu jangan dekat dengan pokok ini. Allah tak namakan pokok itu pokok apa. Hanya bagi tahu pokok ini. Iblis bagi tahu kepada Nabi Adam, tahukah kamu kenapa Allah larang kamu mendekati pokok khuldi? Apa itu khuldi? Daripada khulud, kekal. Dipakaikan dulu pakaian yang indah. Orang itu akan terpanggil melakukan maksiat bila melihat keindahan dan kelezatan pada maksiat. Tapi orang itu akan terhalang daripada melakukan maksiat kalau melihat kepada jijiknya dan busuknya itu maksiat. Dia mengatakan, adakah kamu tahu kenapa kamu dilarang makan dari pokok khuldi, pokok kekal ini?
Karena kalau kamu makan dari buah-buahan ini, kamu akan menjadi orang yang kekal di surga, atau kamu jadi dua malaikat. Kata iblis. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, kata iblis, demi Allah, dia bersumpah, dia gunakan nama Allah, taglibul haqaiq, untuk menipu orang. Berapa banyak yang kita dengar kata-kata indah, istilah indah, terminologi yang indah, keadilan, kebebasan, kemudian apa, emansipasi, dan juga kita sama rata dan kita mesti harmoni. Berapa banyak istilah-istilah digunakan pakai dan kita dengar. La ghayyir, tidak merubah apapun yang sudah berlaku sebelum ini, hanya sekedar kata-kata sahaja. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, saya ini menasihati kepada kamu. Ini sekedar pandangan dan ini nasihat daripada saya kepada kamu. Dia lantik dirinya penasehat. Siapa yang sokong, siapa tak ada, dia sendiri lantik dirinya. Inni lakuma laminan nasihin. Sesungguhnya aku untuk kamu berdua penasehat. Maka mendekatlah Nabi Adam kepada pokok itu dan makan. Apa yang berlaku? Terlepas pakaiannya dan dia cari dedaunan di tepi-tepi untuk menutup auratnya. Diturunkan oleh Allah ke bumi untuk menjalankan tugasan yang lain. Walaupun hikmah sebenar Adam itu diciptakan oleh Allah di bumi, hatta sebelum diciptakan pun Allah dah beritahu, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya ingin ciptakan di atas muka bumi khalifah. Ini Adam sebelum diciptakan Allah sudah beritahu dia akan duduk di bumi. Jadi keberadaan di Nabi Adam itu di surga awalnya, kemudian turun, bukan semata-mata ingin menjadi sebab kalau Nabi Adam duduk surga, kan kita tak perlu ada di bumi berhadapan dengan syaitan untuk berhadapan. Karena senang kita boleh lahir terus di surga. Kalau Nabi Adam dan Siti Hawa di surga tak ada orang punya anak. Hanya Nabi Adam dan Siti Hawa saja yang ada di surga situ. Nasib baik dia turun ke bumi. Memang tujuannya di bumi, tapi tes yang ingin ditunjukkan oleh Allah adalah di sana. Supaya bumi ini menjadi tempat yang memang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bermula daripada awal lagi adalah bagaimana berhadapan dengan tipu muslihatnya syaitan walaupun menggunakan nama Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin memahami hakikat kemerdekaan ini adalah dengan merdeka yang pertama hati daripada penghambaan selain Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, mata ista'batumun nas wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Mengatakan kepada Sayyidina Amr ibn al-As ketika anaknya menyakiti seorang lelaki Kristen daripada bangsa Qibti di Mesir, dipukul oleh anak Amr bin As karena kalah dalam perlombaan. Falhasil Kristen ini yang dipukul tulis surat kepada Sayyidina Umar, saya dizalimi oleh anak gubernur di Mesir. Panggil oleh Sayyidina Umar, Amr bin As dan anaknya yang pukul. Amr bin As dah risau, apa cerita nih? Surat disuruh kita datang pergi ke Madinah. Datang pergi ke Madinah dengan anaknya. Itu budak Qibti Kristen yang dipukul itu pun sudah ada di sana. Maka ditanya apa yang berlaku, diceritakan. Akhirnya mengakui anaknya Amr bin As yang pukul. Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada budak Kristen yang dipukul itu, pukul balik kepada dia. Dipukul di hadapannya. Kata Sayyidina Umar, kalau perlu bapaknya pukul sekali. Karena tidak mendidik kepada anaknya. Yakni ingin menunjukkan betapa tegas dan adil yang mesti diterapkan kepada semua manusia. Katanya, mata ista'batumun nas wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Bila kamu jadikan manusia itu menjadi hamba kepada kamu, sementara dia dilahirkan dalam keadaan dia bebas. Kita ingin memahami hakikat kebebasan dan kemerdekaan. Ya, alhamdulillah merdeka daripada kita punya tempat, merdeka minda, merdeka hati, merdeka budaya, merdeka dalam berpakaian, merdeka dalam mencukur rambut. Jangan kita menganggap merdeka cara potong rambut kita meniru pada orang penjajah yang dulu menjajah kepada kita.
Jangan kita merasa merdeka, pakaian kita bawah ke persirwal, koyak belakang, koyak tepi, tanpa melihat adakah ini sesuai dengan ajaran dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Adakah kita merasa merdeka, pakaian kita meniru kepada penjajah menjajah kepada kita? Adakah kita merdeka kalau tutur kata kita, actionnya meniru kepada cara mereka dan budaya mereka, cara pergaulan mereka? Adakah kita merdeka dalam acara perkahwinan kita meniru cara mereka, suap sana suap sini depan orang? Adakah betul kita merdeka? Kita ingin merdeka dengan panduan Nabi Muhammad SAW, dengan bimbingan yang datang daripada Allah dan juga Rasulnya. Baru kita betul-betul merasakan hakikat kemerdekaan. Kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita adalah hamba yang merdeka dengan menghambakan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan diberi kekuatan oleh Allah untuk istiqamah dalam manhajnya, metodologi Nabi Muhammad SAW. Diberikan perlindungan oleh Allah daripada ditipu oleh iblis dan konco-konconya dengan memanipulasi minda, dengan menipu dengan apapun bentuk penipuan. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan kepada kita untuk tidak tertipu dengan iblis, dengan kita menghadiri majelis ilmu, dengan kita belajar, dengan kita bertafakkur, dengan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dengan itu iblis tidak akan mampu mengganggu kepada manusia. Mudah-mudahan majelis kita majelis yang diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemerdekaan yang ke-66 ini ditambahkan keberkatannya oleh Allah dengan merdekanya masyarakat di sini daripada menghambakan diri kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala dan hanya memperhambakan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, membebaskan diri daripada menghamba dengan selain Allah, hanya memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkati semua yang hadir. Kita punya doa dikabulkan oleh Allah, dicurahkan maghfirah oleh Allah, dan diberikan oleh Allah umur yang berkat dan panjang serta penghujung yang selamat dalam keadaan sehat walafiat. Para asatidzah yang hadir bersama dengan kita diberkati oleh Allah ilmunya, usahanya, dan mudah-mudahan Ustaz Ahmad bin Syahdan pengurus Ittihad Nur yang hadir bersama kita menyampaikan nasihatnya, menceritakan tentang kemerdekaan tadi, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah dan taufik, dan juga para habaib Saleh Mutahhar Al-Hamid, Syekh Ali Sud, para habaib yang hadir dengan kita, dan semua hadirin hadirat yang hadir serta yang menyaksikan melalui live streaming, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatimah. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.